Başka ne lazım? Soya sosu dedik anne.
Şans diye bir şey yok zar attığın zaman. Eğer bütün parametreleri bilirsen ne geleceğini bilirsin. Yani birçok parçacık bir araya geldiği zaman da buna eş evrilik diyoruz. Eş evrilik çöküyor. Mesela işte bu özellik ne zaman kayboluyor? Mikro dünyadan makro dünyaya geçiş tam olarak hangi aşamada kayboluyor falan. Bunlar henüz tam çözülmemiş sorular. Mesela o kuantum kriptolojide kullanılıyor bu yöntem. Cevaplanmamış sorular var. Ama kitabı oldukça iyi bir kitap. Viktor Stenger'in Bilinçsiz Kuantum diye bir kitabı var. Burada işte bütün bu dolanı... Popüler bilimde genel olarak bu geçerli olmak üzere aynı şey eminim bu konuda da geçerlidir. Pek çok kişi aslında aynı şey... Kesilmiş leziz döneri, leziz domates sosu. Kanka sormadan ama Dizilerine kopilerini söylüyorlar. Daha söylüyorlar mı? Yapıyorlar yani. O yüzden elime alıp böyle. Ya elimizden tutuyorsun. Önemli olan elimizden böyle şey. Ya da YouTube'a bizim konuğumuz oldu. İkinci sahnede bize de yer verdiği için teşekkürlerimi şey yapıyorum.